Hola a todos, soy Penélope de Spring. Hoy voy a presentar los aspiradores de puntos negros por aquí. Mira, este modelo hay función de calefacción y refrigeración. Este con luz azul antiinflamatorio y este modelo con muy buenas ventas en Amazon, 60,000 unidades por mes. Y este modelo con carga inalámbrica. Hoy voy a presentar este modelo principalmente. Mira, este con luz azul. Aquí, antiinflamatorio. Y tiene 3 potencias de succión: suave, normal y fuerte. Probamos en la piel. Y también esta pantalla muestra la batería. Ahora vamos a empezar este. Primero, retirar el maquillaje de piel. Es muy importante. Y segundo, necesita una toalla caliente para abrir los poros. Haciendo agua caliente aquí. Una tela. Para aquí poner en la piel para abrir los poros primero. Y ahora podemos empezar a limpiar. Encender y elegir la potencia suave. Ok, vamos a ver la boquilla de succión. Limpiar, puede ver, muy sucio. Después necesitamos limpiar la piel de nuevo. Después de limpiar los poros, necesita cuidar la piel. Ok, ya es todo de este producto. Si te interesa de otros modelos, vamos a presentarle en el siguiente video y también podrías contactarnos directamente. Chao.